fait des vers depuis qu'elle m'est apparue, mais son mari n'est pas trompé. En rentrant, je le croise au détour de ma rue. Elle passe au fond d'un coupé. Son front n'est pas joyeux des caresses dernières. Elle a des robes d'autrefois, reine de roi jaloux qui semblait prisonnière. Je pense à vous quand je la vois. Je suis comme Ruy Blas amoureux de la reine. Mais la reine ne m'aime pas. Elle a les yeux très noirs. Un carrosse la traîne. Un grand laquais suit tous ses pas. On la rencontre peu. C'est une femme honnête. On ne croit pas à son bonheur. On compte qu'elle lit des livres de poètes en attendant son dur Seigneur. Elle lit les aveux des autres, toute seule, son brin de pied sur les chenets. Elle a des colibris, une chienne épagnole, mais elle aime mieux les sonnets. Des rimeurs ont distrait la blonde souveraine. Que n'ai-je la gloire ici-bas? Je suis comme Ruy Blas, amoureux de la reine. Mais la reine ne m'aime pas. Ils étaient tous les deux de race gibelline. L'un et l'autre venaient des pays violents. Ce n'était qu'un joueur obscur de mandoline, mais ses yeux étaient insolents. Il lui semblait parfois qu'il l'avait rencontrée dans les siècles passés et qu'elle avait souri. Alors, comme aujourd'hui, d'une guimpe serrée, sortait ce visage amaigri. Au temps du vieux Boccace et des patriciennes, peut-être qu'à Florence un soir elle daigna poser très longuement ses lèvres sur les siennes, dans un palais de l'Orcagna. Pourquoi calomnier l'homme qui suit tes pas? C'est avec ton bonheur peut-être que tu joues. Ton cœur, pour se donner, ne nous consulte pas. Tu peux chérir demain celui que tu bafoues. Tu le rencontreras. Crains de le diffamer. Imprudente, si tu les baisers qui t'attendent, vis-à-vis de toi-même et de ceux qui t'entendent, crois-moi, réserve-toi la liberté d'aimer. Ma chaise est proche de la tienne, et corrompu le sacristain, non pour la messe, ô ma chrétienne, mais pour ton masque florentin. Sous les arceaux, je t'ai suivi, j'ai l'habitude à présent, malgré ton rire méprisant, un pauvre diable est dans ta vie. Je suis placé derrière toi, nos attitudes sont les mêmes. On pourrait croire que tu m'aimes, en te voyant si près de moi. Laisse tomber ton alliance et prends ma bague en rougissant. Un bon vieux prêtre ici consent à nous bénir sans défiance. Si je mettais un long baiser dans ton cou blanc qui se dérobe, alors tu me touches de ta robe et ton parfum vient m'égriser. Ton corps va bien à ta toilette. Tu t'habilles absolument comme si j'étais ton amant, mais trop épaisse est ta voilette. Jésus qui saigne est dans ses bras. Courbe ton front sous l'homélie, et, puisque tu ne m'aimes pas, demande à Dieu que je t'oublie.
de baisser la tête et boutonner tes gants pour me dérober ton visage. Tu ne peux interdire aux cœurs extravagants de tressaillir à ton passage. Tu n'empêcheras pas qu'un bohème joyeux fasse l'école buissonnière et que tout mon bonheur soit au fond de tes yeux. Ô toi qui seras la dernière. J'entendais vos amis m'ont traité sur vos yeux de poète sans gloire et d'homme sans aïeux. C'est vrai, je ne suis rien, mais ni parmi les rustres, j'ai senti, j'ai souffert comme les plus illustres. Demain, de vos amis qui donc se souviendra, tous ces gens-là feront, quand la mort les prendra, des crânes inconnus et des cendres vulgaires. Je compterai plus tard, si je ne compte guère. Passent les mauvais jours de honte et de rancœur. J'aurai peut-être un nom dans l'histoire du cœur. On dit que je suis changé, ma figure est enlaidie. On me demande si j'ai quelque grave maladie. Tes cheveux blancs superflus osent pousser sur ma tempe. Le grand jour ne me va plus et j'ai besoin de la lampe. Tes chagrins que je me fais, beaucoup de rides sont nées et je sens peser le fait de mes 37 années. J'ai perdu cet air vainqueur, non plus d'une fut charmée. Je n'ai rien que mon seul cœur pour plaire à la seule aimée. Mais ce cœur a tressailli, il faut que je le connaisse, comme vous m'avez vieilli en me rendant ma jeunesse. Je ne lui dirai rien, j'ai peur de mal agir. Un jour que l'éventail effleurera sa bouche, les hommes la verront subitement rougir. Ils se demanderont quelle pensée l'effarouche. Elle ne saura pas ce qui la trouble ainsi, c'est qu'elle aura senti sur sa lèvre infidèle l'invisible baiser que je dépose ici, amoureux d'elle. Si vos yeux noirs étaient plus doux, je tâcherais de vous connaître. J'ai des amis qui vont chez vous et nous nous aimerions peut-être. Car j'ai rêvé de vous donner 5 minutes supérieures. Vous êtes seul vers 10 heures. Avant-hier, j'ai failli sonner. J'attends dehors depuis décembre. Je vais entrer dans la maison. Je vais entrer dans votre chambre avant la fin de la saison. Orphelin de toutes les choses, perdu dans le vaste univers, en vous faisant de tristes vers, j'ai cru tromper les jours moroses. Mais maintenant, je ne peux plus chanter les peines que je porte. J'ai trop souffert, et j'en conclus qu'il faut frapper à votre porte. Venez, madame, à mon secours, et, pris de rage pour l'étude, j'ajouterai par gratitude un peu de gloire à nos amours.
Je vous promets qu'avec les vôtres, je serai souple et très prudent. Je ne suis pas comme les autres. Je serai calme en attendant. Si vous laissez, à porte close, tomber des mots encourageants, je n'aurai pas devant les gens des airs penchés pleins de choses. Accueillez-moi, madame. Allons. J'ai beau venir de la bohème, je sais causer dans les salons. On se tient bien quand on vous aime. Oh, je néglige mon travail, chacun m'accable de reproches. Je pense trop aux chagrins proches, tandis qu'il neige à mon vitrail. Il neige en mars et je m'irrite, car en avril vous serez loin. Dans ma brasure favorite, je vous demande un petit coin. Un coin bien humble, où ma voisine, près du piano que vous ouvrez, tout près des livres préférés, sous vos grands yeux de sarrasine. Si ces yeux noirs étaient plus doux, je tâcherais de vous connaître. Des amis qui vont chez vous, et nous nous aimerions peut-être. Je l'attends. Maintenant elle sort chaque jour. Que de pas pour la voir, et que de stratagèmes. Si j'étais son amant, je ferais des poèmes. J'aurais des mots nouveaux pour lui parler d'amour. C'est aujourd'hui Pâques fleurie, la ville est pleine de rameaux. Aux pauvres âmes attendries, Jésus permet l'oubli des mots. En ton église peinte à fresque, je suis venu m'agenouiller. Pourquoi m'enfuir et me railler, puisque ton cœur est seul, ou presque. On t'a donné le buis clément, on t'a donné de vertes palmes. Moi, pour te faire des jours calmes, je te donne mon dévouement. C'est qu'à genoux ta foi réclame, la bonne chance et le soutien, mieux que ton fétiche chrétien. Je te l'apporte, ma chère âme. À la muraille on voit jaunir la branche sainte prise au haie. Je t'offre, au dimanche des baies, l'amour qui ne doit pas finir. C'est aujourd'hui Pâques fleurie, la ville est pleine de rameaux, aux pauvres âmes attendries. Jésus permet l'oubli des mots. Je ne crains pas un coup d'épée, non plus la balle d'un genou. Si tu le crois, sois détrompé, je ne crains que tes yeux très doux. Le bon Jésus à barbe blonde, ami, eut moins de cœur que moi. Je dis s'il mourut pour le monde, moi, demain, je mourrai pour toi. Vous qui savez mes désespoirs, vous s'orientez aux imprudences, vous qui gardez les confidences, vous qui mettez en vos yeux noirs une ombre de mélancolie, afin d'être un peu plus jolie. Vous qui le connaissez, je crois, qui prouvez qu'on peut à la fois être clémente et rester forte. Ah, dites-lui que je l'attends, et qu'il faut bien de temps en temps qu'elle passe devant ma porte.
Quand je t'aurai longtemps serré entre mes bras, tu te moqueras bien de ma naissance obscure. De l'extase passée à l'extase future, le temps te sera long. Je mettrai, tu verras, des baisers inconnus sur ta bouche endormie. Je ne t'apporte pas, ô ma petite mie, l'honnête amour des cœurs qui n'ont pas été fous. Beaucoup d'hommes n'ont pas le talent des tendresses. On lisait le bonheur au front de mes maîtresses. Je sais si bien aimer que je fais des jaloux. Vous avez beau tourner la tête, je ne saurais vous oublier. Il est à vous, ce cœur honnête, et vous pouvez l'humilier. Vous avez les biens de la vie, tout l'orgueil du bonheur nouveau, moi, les souffrances qu'on envie, et des chansons dans le cerveau. 10 ans, ma plume fut très lâche, car l'infortune m'écrasait. Mais j'ai repris l'ancienne tâche. Jadis, madame, on me lisait. Ah, ma paresse expiatoire, je l'ai maudite en vous voyant. J'ai bien souffert, c'est mon histoire. Grâce à l'amour, je suis vaillant. Laissons passer l'heure où nous sommes, les gloires sont des talismans. J'irai plus fier parmi les hommes, vous achèterez mes romans. Vous m'applaudirez au théâtre, mon nom sera digne de vous. Fameux alors, plus idolâtre, je vous ferai des vers si doux, que je vous donnerai peut-être, après un long malentendu, quelques désirs de me connaître, et le regret du temps perdu. Lorsqu'on est sûr qu'on la verra, le cœur accepte son martyre. Notre supplice nous attire quand nous savons qu'elle viendra. Nous mettons de la complaisance à provoquer sa cruauté. Ce n'est rien en vérité que de souffrir en sa présence. Le seul chagrin, le vrai malheur, c'est le départ de l'amoureuse. Son voyage est la chose affreuse. Connaissez-vous cette douleur? Nous maudissons notre impuissance, nous voudrions nous délier, et nous craignons de l'oublier quand se prolonge son absence. Je n'ai pas dans mes mains tes petites mains blanches, mais le juste avenir me garde des revanches. En 10 ans, je rirai de tes dérisions. Tu baisseras tes yeux si pleins d'impertinence. Plus heureux que toi, j'aurai des souvenances. Tu n'évoqueras pas, au cœur sans vision, le cortège pensif des amours disparus. Tu pourras cheminer tranquille dans les rues. On ne te suivra pas. Et, poète calmé, je ne t'enverrai plus mes strophes coutumières. Tu maudiras alors tes duretés premières. Tu seras vieille et laide et n'auras pas aimé. Nous resterons longtemps ensemble, oh, bien longtemps.
promets-le-moi. Celle que j'aime te ressemble, elle est fragile comme toi. Mais par malheur, elle était sage et disparut vers le printemps. On est sûr qu'elle voyage. Voilà 6 mois que je l'attends. Je dirai les poésies que j'écrivis pour la troubler, et tu plaindras mes jalousies en écoutant ma voix trembler. Nous passerons devant sa porte, et tu verras, je pâlirai. Nous causerons de cette morte, et pour tes pleurs, je te paierai. La voilà revenue avec le même orgueil qu'à la saison dernière. Ce soir, elle passait devant mon triste seuil, penchée à sa manière. L'esprit sage, à côté du feu qui crépitait, je lisais dans ma chambre. J'ai cru qu'elle venait et qu'elle m'apportait de l'amour en décembre. Je la vis de ma table où j'étais accoudé, après 6 mois d'absence. Son petit cœur ne s'est pas demandé, certain de sa puissance. Comment j'avais, sans elle, enduré ces longs jours, ce que j'avais pu faire, si je l'avais trahi, ou s'il l'aimait toujours, était ma grande affaire. Si j'avais travaillé, si ma peine souvent avait été rimée, si j'avais désappris le chemin décevant de sa maison fermée. Bien couru le théâtre et l'église et le bois où manquait son visage, et relu le journal qui disait quelquefois qu'elle était de passage. Si je l'avais cherchée à Londres, aux environs, et dans sa Normandie, parlant d'elle à chacun avec les airs poltrons d'un homme qui mendie. Elle passait jolie au trot de ses chevaux, son âme de poupée, de baisers différents et de serments nouveaux, semblait préoccupée. La méchante s'était habillée à mon goût. J'aurais voulu la suivre. Son petit cœur ne s'est rien demandé du tout. Et j'ai fermé mon livre. Tout en noir, comme au jour où ton cœur pardonna, tu vas, cher infidèle. Tu donnes le regret des femmes que l'on a, c'est toi la plus nouvelle. Mon âme est repartie au pays des toqués et des formes parfaites, très loin des faux amis et des bonheurs manqués, dont nos douleurs sont faites. Moi, le malin, moi qui me pique de connaître le cœur humain, après 1 an de lutte épique, je ne peux pas toucher sa main. Mon histoire est toujours la même. L'amour me rend si maladroit que je n'ai pas encore le droit de saluer celle que j'aime. Je suis planté sur le trottoir quand elle passe d'aventure. Ma voiture suit sa voiture et j'écrivasse chaque soir. J'ai consumé bien des bougies, arrimé des vers incompris. Un plus habile, un moins épris, n'aurait pas fait des élégies. Un autre, hélas, sans l'œil rire, de son amour exagéré, dans un salon le rencontrait. Moi, j'ai tâché de l'attendrir. Avant de pénétrer chez elle, j'ai voulu son consentement. J'ai voulu, romanesquement, qu'elle fût d'abord infidèle.
L'honnête femme avec raison a refusé de me connaître. J'ai trop rôdé sous la fenêtre. Je me suis fermé la maison. Si j'avais eu plus de tenue, nous causerions en ce moment. Mais vous savez, cher inconnu, comme il vous aime gauchement. Je sais qu'elle a des yeux trop beaux pour qu'on s'en passe, que son mari n'a pas de malheurs conjugaux. Je sais que ses pudeurs exigent qu'on espace un peu les madrigaux. Je sais son petit nom, j'ai vu son écriture, je connais ses penchants. Je sais, sans l'offenser, le type d'homme auquel elle pourrait penser pour ma peine future. J'ai donné de mon pain à son grand livrier. Je sais les gens qu'elle aime et ceux qu'elle déteste, sa façon de marcher, de rire et de prier. Je sais son moindre geste. Je connais ses parents, ses amis, sa maison. J'ai ramassé ses gants, j'ai tenu sa voilette, et j'ai senti fléchir sous mon amour complète son cœur et sa raison. Mais ce sont des bonheurs rapides que les nôtres. Elle fut seulement 8 jours de bonne foi. La semaine est finie où, causant avec d'autres, elle parlait pour moi. J'ai, pour entendre un peu de sa voix despotique, frôlé ses cheveux blonds, qui sont bruns par endroits. J'ai dans le foule un soir saisi le buste étroit de sa robe gothique, et lu le lendemain des airs particuliers. Je sais l'impression que lui fait toute chose, le livre qui lui plaît et les mots familiers à sa bouche mi-close. Parlez-lui, moi, je sais ce qu'elle répondra. Je connais sa pensée aussi bien qu'elle-même. Je serai le premier à deviner qu'elle aime. Quelqu'un me l'apprendra. Il est plus d'un secret encore que je recèle, car j'ai suivi cette âme et ce corps pas à pas. J'ai tout vu, tout prévu, je connais tout, mais elle, je ne la connais pas. Sa grâce impériale avait des airs distraits. Son front que Velasquez eût mis dans ses portraits, ce soir-là, son front étroit et volontaire portait gaiement l'ennui des choses de la terre. La musique parlait de tristesse et d'amour, et dans sa loge basse où venait peu de jour, derrière elle, effleurant ses épaules menues, des hommes murmuraient les paroles connues. Et seul, au sort méchant, je demandais pourquoi cet immense bonheur était si près de moi. Elle entra lentement, belle avec certitude. Je trouvais son regard meilleur que d'habitude. Puis, elle n'avait pas près d'elle son mari. J'étais triste et pourtant, de mon coin favori, je sentais à travers ma peine accoutumée l'appui mystérieux de sa présence aimée. Mais son dédain passé m'avait tant fait pleurer que mon cœur n'avait plus la force d'espérer.
Je mettrai 2 cartes chez elle quand son mari voyagera, et, selon la règle nouvelle, sa porte ensuite s'ouvrira. Plus tard, si l'époux l'interroge, elle dira, de bonne humeur, qu'on lui présenta ce rimeur, un soir d'opéra, dans sa loge. Ses amis qui m'ont vu souffrir nous prêteront leur assistance. Ah, qu'on me laisse la chérir. Je suis un cœur sans importance. Son regard me disait « Ne soyez pas si triste. Si vous m'aimez beaucoup, si votre amour persiste, si j'ai bien votre cœur patient et soumis, je vous tendrai la main comme à tous mes amis. Mais vous me promettez de cacher votre peine. Nous causerons très peu, vous me verrez à peine. Ah, je n'ai pas besoin de votre dévouement. Je suis heureuse et belle. Aimez-moi seulement, et je vous donnerai peut-être du génie, si vous m'appartenez par l'amour infini. Et moi, comme un enfant, je répondais tout bas, regardez-moi longtemps pour que je sois moins lasse de l'imperfection des êtres et des choses. Lorsque vos yeux sont durs, j'écris des vers moroses. Regardez-moi longtemps, et de cette façon, afin qu'en vous quittant je fasse une chanson. Par les livres d'amour qui vous ont attendri, par les vieux maîtres morts qui vous auraient chéri, par tous les noms fameux qu'on aime à murmurer, soyez douce à l'obscur qui veut vous célébrer. À ce théâtre où l'art chancelle, à ce théâtre un peu trop cher, ne sens-tu pas frémir ta chair sous mon regard qui t'ensorcelle? Je suis très loin, je suis caché, au paradis je suis perché, mais sans me voir, tu me devines. Tes traits bientôt sont plus charmants, c'est le regard de leurs amants qui fait les femmes si divines. Ma tristesse vous offensa, hélas, ma tête est orpheline. Voilà longtemps que je l'incline. Étant petit, ça commença. Pauvre écolier près de mon frère, j'étais vêtu du bleu sarrau. Heureux celui que l'on préfère. Ma mère m'appelait de trop. De trop, ce nom dit mes détresses. Ma mère ne m'a pas chéri. De mon enfance sans caresse, je suis encore endolori. Camarade, maître d'études, pouvait à l'aise m'opprimer, car aux vacances l'habitude n'était pas de me réclamer. Je me vois dans la cour pierreuse, l'aîné sortait, je restais là. Mon fils aura l'enfance heureuse, je ne veux pas pour lui cela. De mes chagrins j'ai fait la somme, j'ai trop souffert, je serai doux. Tant qu'il sera petit, cet homme, je le prendrai sur mes genoux.
La vie est sombre et nous rudoie. Je veux toujours lui pardonner, car ma tendresse est une joie que je suis sûr de lui donner. Mon cœur resta sans jalousie, et pour apaiser ma douleur, Dieu m'envoya la poésie. Mais rien n'efface un tel malheur. Quand on a ce regret dans l'âme, le front jamais n'est triomphant, et les baisers dus à l'enfant, l'homme aujourd'hui vous les réclame. Moi seul en cette vie où tes yeux me soutiennent, je veux faire deux parts des jours qui t'appartiennent, et donner sagement, puisqu'il faut tout prévoir, la seconde au bonheur, la première au devoir. C'est décidé, te voir sera ma récompense. Tes yeux, dont je te parle encore tant j'y pense, je vais leur préférer ma tâche désormais, afin que tu sois fier un jour si tu m'aimais. Ma vieillesse prochaine a besoin de ma gloire. Je veux mettre des vers secrets dans ta mémoire. De ton enthousiasme hier j'étais jaloux. Tu savais de Ronsard les sonnets les plus doux. Quand leur œuvre survit, les morts ont des amantes. Ils disent mieux que nous les paroles aimantes. Et vos aveux tardifs, à l'ombre des cyprès, les consolent un peu de leurs anciens regrets. J'aurai pour t'obtenir, maîtresse des maîtresses, la lente ambition des âmes sans tendresse. Ma renommée aura raison de ta vertu, et lorsque tu viendras, car tu viendras, vois-tu, clémente au lendemain des pièces applaudies, tu me demanderas des lèvres plus hardies. Oh, sois plus lente à me chérir, sois méprisante, sois changeante. Tu ne sais pas, chère indulgente, comme je peux longtemps souffrir. Est-ce bien sûr que je t'adore? D'amers plaisirs m'ont perverti. J'ai peur de moi, j'ai tant menti. Il ne faut pas me croire encore. Faisant grandir mon sentiment sous ta cruelle résistance, songeons tous deux à l'importance de ton premier consentement. Et dis à ta robe effrontée de mieux cacher tes seins debout. Tu céderas vers le mois d'août, quand je t'aurai bien mérité. Si ton bonheur allait périr, parce qu'un jour tu fus trop brave, hélas, m'aimer, c'est chose grave. Oh, sois plus lente à me chérir. J'ai ramassé l'œillet comme une fleur perdue. Puisque tu dois venir, hâte l'heure attendue. Tu vois bien que je t'aime et que tu m'appartiens. Ah, je te donnerai l'ivresse du parjure, mon front sur ton épaule, et sous ta chevelure, de crainte que mes yeux fassent baisser les tiens.
Et plus tard tu diras, non sans quelque douceur, quand la gloire m'aura donné des amoureuses, vous n'avez pas connu ces heures douloureuses, l'époque où mon amour était son défenseur. Cet homme était sans Dieu, sans parents, sans patrie. Il vivait lâchement, car tout l'avait déçu. Aucune d'entre vous ne l'aurait aperçu. Il eut l'étonnement de mon idolâtrie. Ah, vous pouvez l'aimer, mon cœur vous devança. Voilà déjà longtemps qu'en mes bras je le serre. Je lui tendis la main au temps de sa misère. Je n'ai pas attendu qu'il fût heureux pour ça. Je dois l'avoir. Demain peut-être. Est-ce bien moi l'homme ingénu qui pleurait tant pour la connaître? Nous causerons, c'est convenu. Je ne sais pas si je recule devant l'amour qui m'est offert. Toujours est-il que je calcule le temps perdu, le mal souffert. Je sens partir l'immense joie d'espérer et de demander. Sur elle je m'apitoie en songeant qu'elle peut céder. Je retrouve la fourberie du Lovelace que je fus, et je pleure ma gaucherie, morte avec son dernier refus. Si cette femme s'abandonne, sur ses lèvres vais-je puiser la clairvoyance qui nous donne le dégoût du premier baiser? Maintenant que le sort prononce, vais-je éprouver entre ses bras la haine sourde qui dénonce qu'on n'aime pas, qu'on n'aimait pas? Nos victoires sont leurs défaites, sa chute proche l'amoindrit. Je pense aux choses imparfaites de son corps et de son esprit. Des épreuves qui furent nôtres, je ris, et puis qu'elle consent. Sera-ce comme avec les autres? Mon cœur est-il un impuissant? Je ne suis plus de connivence avec le sien qui frémira. Hélas, je les connais d'avance, tous les mots qu'elle me dira. J'entends déjà l'aveu funeste qui de sa bouche va sortir, et par moments je la déteste, d'être obligé de lui mentir, car mes lèvres sont condamnées à lui redire bien longtemps toutes les phrases dédaignées, aux jours tristes et palpitants. Il ne faut pas trop faire attendre, il ne faut pas humilier, la plus altière peut se rendre, le plus épris peut oublier. Importuné par ma maîtresse, au rendez-vous que j'implorais, j'irai sans trouble et sans tendresse, sceptique avant, cynique après. Elle exigera que je l'aime, plus que je ne voudrais l'aimer. Je serai pris dans ce dilemme, de rompre ou bien de l'opprimer. Sur ces nobles enthousiasmes, je marcherai, je le pressens. Ma bouche aura tous les sarcasmes qui soulagent les impuissants. Quand je l'aurai martyrisé, l'envie atroce me prendra de respirer la fleur brisée. Sa souffrance me séduira. Mais ses amères épousailles, plus ennemis, nous laisserons dans mon cerveau, dans mes entrailles. Ses yeux gels vous regarderont. Elle épiera mes attitudes, elle gâtera ma vigueur, suspectera mes lassitudes en écoutant battre mon cœur. Nous agirons en adversaires, et pour avoir ma liberté, sous des baisers parfois sincères, j'endormirai sa dignité. J'aurai l'air de ne pas comprendre ses fous désirs, ses chers tracas, de crainte qu'elle soit plus tendre. Je ne l'interrogerai pas. Si le chagrin frappe à sa porte, je serai bon, mais à moitié, de peur que son amour trop forte change en caresse ma pitié. Je trahirai ces choses dues, et le plaisir une fois mort, j'aurai la joie inattendue
de n'éprouver aucun remords. Elle connaîtra le supplice de s'attacher éperdument, mais restera, non sans délice, supérieure à son amant. Car j'envierai, cœur infidèle, les pleurs que je ferai couler, et le désir d'aimer comme elle viendra souvent me harceler. Elle ne permet pas que je sois présenté. Elle part, c'est fini. Je suis, tout le démontre, vaincu par ma misère et mon obscurité. L'idole ressemblait aux femmes qu'on rencontre. Je venais de trop bas et j'étais sans soutien. Elle m'aura trouvé des torts imaginaires. Elle a raison d'ailleurs. Je ne l'aimais pas bien. Nous sommes tous les deux des âmes ordinaires. Mais qui donc a semé dans ce cœur résolu la peur des tristesses futures? Quelques femmes, je crois, dont je n'ai pas voulu, qui maintenant sont un peu mûres, auront flairé le nom de celle qui m'a plu et m'auront nui par leurs murmures. Et puis l'oubli viendra. L'oubli, triste ouvrier. Je vais pleurer 3 mois, peut-être une semaine. Et déjà je pardonne à l'être meurtrier qui voulait regarder de la souffrance humaine. Ce qui restait en moi de candide est vaincu. Le morne défilé des jours pleins d'ironie recommence demain. Ma jeunesse est finie, et je peux vivre, hélas, autant que j'ai vécu. C'est dommage, mais c'est la vie. Elle était blonde et moi rêveur. Voilà pourquoi je l'ai suivie. Je cherche encore l'amour sauveur. Je ne suis pas celui qui pense chaque matin à ses devoirs. Je suis celui qui se dépense en éphémère désespoir. Un seul regard me bouleverse et je m'émeus de bonne foi. Je tombais presque à la renverse quand elle passait près de moi. Tant naïf, un pacte implicite semblait nous unir à jamais. Que m'importait la réussite, je n'avais pas de but, jamais. Je saluais la bienvenue, d'un désir vrai, d'un songe pur. Je bénissais cet inconnu, belle comme un bonheur futur. La médiocrité des âmes, la médiocrité des faits, et la laideur des autres femmes pesaient moins sur mes jours d'effet. Dans le chagrin causé par elle, tous mes chagrins s'étaient perdus. Que vais-je faire, ô criminel, de ces baisers qui vous sont dus?
Sur un mont inaccessible, j'ai fui ses yeux inquiétants. Et je ferai tout mon possible pour avoir du chagrin longtemps. Je ne suis pas si bon qu'on pense, et j'ai raison de m'en aller. Ce long voyage me dispense de ma vie lire et de parler. Dût sa douleur être profonde, en la voyant chez des amis, lâche comme un homme du monde, je commettrai le mal permis. Les fausses gênes apparentes, les silences qui disent tout, les demi-phrases transparentes sont de ces crimes qu'on absout. Je mentirais, les lèvres closes, son embarras me servirait. L'inévitable cours des choses, en m'apaisant, s'amoindrirait. Pauvre nature que les nôtres, j'aurai le front de l'aborder, l'œil amoureux, pour que les autres puissent me voir la regarder. Je prendrai ces airs fins qui savent prolonger les malentendus. C'est dans les cœurs vils que se gravent les aveux qu'on croyait perdus. Un mot perfide, tout ensemble, peut affirmer et démentir. J'entends déjà sa voix qui tremble, et j'ai déjà du repentir. Non, si j'étais en sa présence, le souvenir de ses refus réveillerait la malfaisance qui dort en l'homme que je fus. Ce que j'ai pris au mauvais être, ce que j'ai vu dans mes remords, ce que je dois à mes ancêtres, pourris, vivants, moins pourris, morts. La bassesse, la fourberie que m'apporta l'hérédité, les fanges que mon sang charrie, voudraient venger ma vanité. Je m'offrirais la triste joie de profaner l'ancien penchant. Pareil à ceux que je coudoie, je suis médiocre et méchant. Aux amoureuses passagères, j'irai porter des bonheurs brefs, et dans des âmes étrangères, je verserai tous mes griefs. J'accuserai la bien-aimée, qui par devoir eut le cœur sec. Je ternirai sa renommée, pour diminuer mon échec. Par mes propos, par ma rancune, son cher honneur serait noirci. On me croirait sans peine aucune, puisqu'autrefois j'ai réussi. L'injure, hélas, suit la rupture. Des sentiments comme les corps doivent tomber en pourriture. Il faut salir ses rêves morts. Sous les rancœurs et sous les blâmes, la mort des fins ensevelie, par la vermine au fond des âmes, sera rongée jusqu'à l'oubli. Même au tombeau, l'ignominie flétrit les choses d'ici-bas. C'est une seconde agonie qui précède un second trépas. Mais sur un mont inaccessible, j'y fuis ses yeux inquiétants, et je ferai tout mon possible pour avoir du chagrin longtemps.